An madugangan ng pagkakadilihensyahan kan mga parauma sa barangay dita sa Gubat, Sorsogon. An rason ta ano tapigman ni ugot ka miyembros kang revitalized police sa barangay kan Sorsogon First Police Mobile Force Company na ipasairarom an sa indang mga benepisyaryo sa dosing aldaw na animal production training ngunya na bulan. Sa ginibong survey kaya kang kapulisan, ang pagtanom ni Paroy ang sulamente sa nanghanap buhay sa lugar. Mantang 2 beses sa naman sa sarong taon kumag-ani. Sigun sa team leader kang grupo na si Police Captain Gerson Recuenco, kulang ini para masustiniran kan mga parauma ang urual daw na pangangaipo kan sa indang pamilya. Kaya naman pigbilog ninda ang aktibidad. Naisip natin na magpakandak nito ma'am na pre-lay and lay activity leading to animal production dahil maganda ma'am yung lugar nila, presko, malinis, kaya very ma'am sa pagre-raise ng mga manok. Nangenot sa training ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol. Kabali sa mapigtukdo kan TESDA sa miyembros kan dita poultry farmers as in dita Women's Association ang tamang pag-atama nin manok asin ko paano ini mapapadakol. Kasabay kang aktibidad, natauan man ang mga benepisyaryo nin 25 gunakan. Apat na sako nin pellet o pagkakanin manok. Nagpatugdog man magining kubo o chicken barn, maipigtauman na gardening tools. Yung mga kapulisan nyo po, nandito po sa barangay nyo para hindi lang masiguro natin yung peace and order ng barangay, kundi ma-strengthen din natin yung barangay-based institution natin. Apwera kay ni, nagkondusir man ang grupo ni Sarong Aldaw na meat processing training para sa 30 iba pang napiling benepisyaryo sa nasambit na barangay. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.